Di patang ambiak PR nyo konten di guru tinggi nilai tu. PR nan apo? Mesin kapa tang tu. Iyo, kapa. Tapi awak kelas SMK tu, iyo. Iyo, tentang mesin tu tang kan. Iyo, mesin, barapo iko itu, itu nyo betul tang. Oh iyo, nak. Sudah ko berarti magang awak lai, nak? Magang lah, lah, awak. Dia magang Malaysia. Malaysia? Iyo. Bagian kapa tu? Iyo, bagian kapa tu. Oh, aku dapek dakek-dakek, Sime Jaya magang jauah tu, gadang dia. Hei! Hei! Weh. Ah, cara kah? Aduh, nanti. Hah? Cara-cara ajo lai. Batua. Tapi kau mikian ujian patang, antah lai kau lulus dah indak? Mak mikian ujian? Iyo. Tapi amaik ko hanyo ujian tang. Tu apo, cek, magang, kama awak magang, cek? Magang ka lua daerah lah. Iyo. Dia kan ka lua nagari. Dia ka Malaysia dia. Ndak bisa ka lua nagari kecek awak tu, Maik. Ndak bisa, nyo guru manantuan. Tentuan guru. Lah, awak usul, awak usul mah. Iyo, usul lah. Awak lah carito magang, carito ujian. Kawan awak nak bacaliak. Sia? Sia? Si Safril. Oh, Safril KN? Iyo. Oh, iyo. Lah bara lamo ndak sekolah? Oh, iyo, iyo. Nyo murid nan pandai tu, San. Juara 30 isi lokal, juara 29 iyo mah. Iyo, hebat ya. Ndak hebat dah, tah. Paliang urang juara satu, juara duo, juara tigo. Iyo, juara 29. Anyo juara 29. Banyak ilang, pokoknyo macam dari duo, tigo, sampai ka 29. Awak lah carito magang lah ka ujian nak. Iyo. Nyo bakawan-kawan kan ndak buliah, itu awak samo sekolah. Ah, ndak bitu doh, ka rumah awak, bah. Nyo di ma tingga? Rumah, eh? Iyo lah, rumah kampuang. Iyo lah, bara hari sakik kah? Lah lamo, lah ampia 25 hari sakik lai. Oh, iyo. Kampuang di ma? Ndak danga kaba dari kawan-kawan, nan adiak-adiak kelas saya tingga rumah inyo, eh. Iyo. Oh, main layang. Betul? Adi kanai mato ko. Iyo. Atau lah lumpuah se. Oh, kalimpanan, kalimpanan. Tu baru ado anak heran awak nyo mato kanai. Apo ko lumpuah, eh? Ndak bisa jalan lah. Oh. Lumpuah tu ndak bisa jalan, eh, dah. Selalu ka batanyo. Itu Cep, pado awak batangka. Ndak baburuik, eh? Ndak baburuik, eh? Itu nan alun batanyo, alun tahu lah. Rancak awak caliak siko rumahnyo. Bisa awak tanyo baa keadaannyo. Inyo lah lumpuah. Yo, mangkonyo sabab awak tanyo jo amaknyo. Itu awak guno mancaliak tu, magi aspirasi. Aspirasi. Mana bagi, inspirasi. Inspirasi, ya. Kan bagi pitih. Ayo. Ya. Ado inspirasi, ya. Abah yu lah, Pak. Kiro sibuk, ah? Sibuk. Sibuk tu, sibuk. Ah. Ma teh. Ma teh. Sikit, jamak saling mari, ah. Bukak lo sarawa lo. Bukak lo sarawa lo. Motor ya. Motor lah, mah. Lebih lanjut dia, mana dia bali gulo-gulo deh. Seperti duo. Oh, 2000. Ah, habis dia bacik lo, ah. Lecet bara, lecet bara. Tidak ada lah. Kata apa yang tak tu ada? Kami apa, lecet tukang agiah. Ada singgah rumah tak tiap mak kau. Ah, ni, Pak. Honda sekolah. Nak orang kayo, ah. Kayo, Honda kami. Itu juga kan. Kami jalan kaki. Kami jalan kaki, ya, pai sekolah juo, urang kayo. Honda, saya dah piti nyo agaan. Inyo nyo agiah 10.000 saminggu tu abih. Kami lah arok lah mah kawan Honda kami je sepeda je, jalan kaki. Indak ado ketek-ketek abih ko kutukar. Ko lah Honda pai sekolah. Wan, rancak awak takai ko silang, Wan. Wan nak manggarang tuo dah, awak nak bapo lah, Wan. Aku gaya-gaya. Awak bawa, awak bawa. Tapi lah bagi pitih. Iyo, ai, bawa. Iyo, nan awak bawa ka sinan dah. Tu, ah, dibawa lah, apo lah, bawa. Ah, dibawa lah, pitih lah, mah. Ndak usah kau tilik kami dia. Ndak, bia, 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 lah. Berarti. Nan awak. Nah, apo berarti, Pak? Iyolah. Berarti tu, Pak. Ya, bawa sekolah lah. Lah, tiliknyo, lah, lah, lah. Tiko sajo, nah, dia berarti lah, bawa sajo untuknyo, kau. Ada, ada nyo lah, yo. Tu nyo untuak awak dek, Kak? Untuak awak. Bawa sajo ambeknyo. Duonyo. Iyo, bia nyo sorang sinan nyo mah. Ado cek, cek janda, Pak? Cek janda. Ambo tu iyo janda. Ah, Mak gonceng. Ah, nyo sia piti motor ni? Adang motor. Oh, 2000, ah, 2000. Adang 2000. Ya. Adang gonceng, Mak lah pacian. Mak jalan. Ah, naik dah. Ya. Ah, Mak pacian lah, Mak. Kau nak bali motor kah? Yo. Manga piti motor doh. Lah, pacian dah kau sampai jauh. Iyo, Pak, di mati ni mah. Iyo, pacian salah, iriangan. Eh, mati. Dah. Jauh lah kah? Jauh lah, manga piti motor. Pacian sampai di bawah rumah, eh. Mah, cai tadi le mah, lah sakilo tadi mah. Ah, ko, ah. Ko, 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 ko. Ko rumah, ko, ko. Ayo, ko, ko. Oh, ko. Aku nyo tu nyo. Ah, tu nyo. Litak deh, Mak. Litak. Yo, manga piti motor. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah. Sia kini, Pak? Assalamualaikum. Kawan samo sekolah. Oh, Mat, Mat. Ahmad. Yo. Yang tinggal di Gading, Blok Kiri. Yo, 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 yo. Lah cegak. Lah, lah. Banda sekolah. Tu urang sakik sae, Bang. Sakik ah, dia. Main layang jatuah, mah, gua berarti kaki. Oh, main layang-layang. Iyo. Jatuah. Jatuah. Lah bara hari kah? Lah sabulan. Oh, tu nak sekolah. Ah, tu nak sekolah, ya. Urang ujian. Urang ka ujian, ai. Ujian a, Mat? IPS ujian a? Ujian SPS matematik. Sudah ujian ko magang lo lai. Magang. Magang lo lai. Ah, ni sudah ujian magang lo lah. Ya, magang lai. Ah, tu baa sakik ko kecek. Tingga sekolah lo. Kami lah kelas tigo, naiak kelas tigo lah. Ah, tingga kelas duo. Ko cek satu lo tingga lo ko mah. Kelas satu. Ko di tongkok tu kan tingga tu kan. Ndak amuah sogok namo dari dulu tu. Ko untuak a kah? Iko ko untuak tungkek. Bajalan? Iyo. Ah, bisa sekolah, kau agiah roda, agiah masin. Baru agiah masin, main sajo masin. Agiah roda tu roda di bawah ko, ah. Bawah ko agiah roda. Oh, digantuang, ya? Iyo. Ado ban Vespa di rumah mah? Ban Vespa? Iyo. Bisa mah. Iyo. Ah, imbau amak lah, kami dari rumah sekolah tibo cari tu nah, ya. Amak. Amak. Yo, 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 ado. Ko kawan-kawan tibo samo sekolah. Ah, ne, ado tamu, Mak. Oh, ne, ne. Ne. Anak ne kah? Iyo. Dek a nyo, ne? Nah, ado patang ko nyo mangaja layang-layang. Ade. Ah, tu? Ah, jadi antah baa se kalimpanan mato ko dek Abu. Ah, tu? Ah, tu tajatuah. Kalimpanan mato dek Abu. Oh, iyo. Patah kaki. Ah, iyo. Oh, nak nampak jalan dari tu lah tu. Mato kalimpanan dek Abu. Iyo, patah kaki. Iyo tu ndak bisa mancaliak lah, tasungkur lah, tagudur lah tu. Oh, itu. Ai, bawa rumah sakik, operasi, ko dah ratak. Ah, sudah operasi, Mak. Ko apo awak, Mak, boleh, Mak? Ah. Iyo, kami baiyo-iyo. Baiyo-iyo nyo. Baiyo-iyo. Ah. Ya, bialah, bialah untuk paminum-minum. Ah, kalau cegak ang biluang sekolah kah? Urang ujian. Urang lah ujian. Ndak ado baraja, Mak. Ndak ado baraja, ado nyo golek, bagolek. Si karajo ini tu. Dia kalau pandai je lah. Tigo tambah tigo bara? Anam. Ai, Mak. Ampek tambah ampek kurang duo tambah ciek. 10. Eh, cak, cak, Mak. Nah, cak lah. Insya Allah kalau lai datang baraja, batambah teh, anak. Sayang, Gus. Mak, batambah lah. Ampek tambah ampek kurang ciek 10. Dulu waktu ka satu tingga yo, Mak. Ah, anak amak nomor bara ko? Anak amak nomor bara? Hah? Paling gadang, nomor Indak. Nomor tangah-tangah. Oh, nan di tangah-tangah, ha? Iyo. Oh. Ado jo ampek ka bawah lai. Ado ampek ka bawah lai. Ado. Urang adik kakak? Dalapan. Salapan. Ah, nomor limo. Iyo. Ah, batigo, limo lapeh tu. Limo lapeh bagian urang. Iyo. Ni dari ma, kan, tak sangajo. Dia mah sangajo mancaliak ang. Iyo. Ndak kana, ndak ado kawan ndak padu. Jadi roti ya, Bo. Iyo kan ampek isi tu. Ampek mah. Awak kan ampek, awak, apo lai? Surang aja. Duo surang. Iyo, duo surang. Duo surang. Atu baa, Dang. Lah sobok aja kawan awak, ah. Pitihnyo kami iyuan tadi, Pak. Ayo. Kami baiyu-iyu rumah agiah lah, sumbang lah. Andak. Kami baiyu rumah dia, dia korupsi, korupsi, yo, Cek. Yo. Kami lah baiyu. Amplop nan sempat mambali doh, baiyu-iyu tadi. Barapo, ah? 75.000, pacik 2.500 lo. Jadi tambah, ah. Dikit yo bilo sobok. Iyo. Pacik ko lo. Ada amak, mak, aku baju kalian nak ado nak salasai surang. Oh, kami deh, man sekolah, Mak. Eh, anakmu. Nak salasai, kami nak ko baju nan karek. Iyo, weh. Ndak baru, ndak baru deh, Mak, ko, ah. Astagfirullahaladzim. Kami sekolah reman, Mak. Kami reman. Kami metal, metal. Metal. Metal kan? Pinggang yang model ya. Iyo, kami metal. Sampai pinggang yang modelnya. Namo sia? Namo sia? Namo Robi Rinaldi. Ah, Ramadan. Saripan. Saripan. Awak, Mawan. Bako Anggi, siko namo e ko. Oh, ko baju pinjam, Mak. Baju Anggi. Anggi, Anggi. Ayolah. Apa? Amak ka datang duluan. Nak nyasah baju. Ah, deh, deh. Ya, Mak. Sakolah se lah lai. Ado cewek nan rambuik panjang, Feni. Ui. Feni Ria, tar mocek lah. Eh, Tini, Tini. Nyo cewek-cewek yo lah. Nyo batanyo yo tu. Nyo batanyo. Batanyo, eh. Eh, nyo batanyo. Nyo bakana dek Bang En. Bakana. Yo, yo. Sakolah Bang En. Nyo sakik ya. Itu kan nan rindu bana seno tu ai Ria. Ria. Ria, Ria. Nyo tanyo Bang En. Nyo tanyo ya. Iya. Weh. Ma Bang En se. Babang lo, eh. Bu Mai tu, cok nanyo ibu, Bu Mai tu, cok nanyo ibu IPA tu mah. Nanyo, nanyo mah. Iya, Bu Mai. Tanyo ya. Ndak, si En tamasuak centeng ni, maksudnyo. Iya, cewek se batanyo. Iya, batanyo. Apo En, En, tu ibu, Mel tu si En. Yo, sekolah se lah. Dia orang kaki sakik je. Ya, bawa isi ko roda, agi roda. Agi roda. Agi roda ko. Ya, agi roda. Roda Vespa tu lah di ateh duo. Roda. Lai. Ah, ambiak masin, masin bajak. Tuang siko ah. Masin bajak mo dah. Masin bajak mo mah. Itu mah. Ya. Masin bajak tangah sawah. Ya. Masin bajak tu juga. Ya. Lai, bisa. Dia pai ka magang Malaysia mo. Yo, lamo pai magang. Yo, magang ka Malaysia. Yo, yo. Cia, dia buat lah, sama salah. Oi. Heboh sakalian sorang mah. Lunakan suaro. Indak nyo ibu batanyo ibu. Suaro tu kareh, apo, Mak? Amak suaro kareh bana. Wah, anak dia sakik tu, dah istirahat. Kalian mau makan sajo sorang lah. Nampak garang. Baru kalian tu lah kareh. Mak, Mak. La ilaha illallah. Apo baju tu, Mak? Awak jadi di Bu Emi, kami kan dapek juara, nan hebat, tinggi nilai. Dari baju dari ma ko dah? Dari Bu Emi tadi, Mak. Merek rancak, merek. Yo, jangan ambiak, Mak. Ambiak lah, Mak. Merek baracak, Mak. Iyo, ambiak lah, Mak. Baracak lagi. Iyo. Rancak lagi. Rancak, Mak. Rancak. Iyo. Suai lah, Mak, Mak. Lah lunak tu, Mak. Iyo, tadi saya ingin kami. Alun makan, kan? Alun, alun. Alun leh, Mak. Alun, alun. Alun leh, dah. Rancak nasi, Mak. Nasi amak masak leh, makanan tu masak surang lah. Eh, takah tu lah, Mak. Assalamualaikum. Selamat, selamat. Badacak, ekspor kualiti.